Аԥсны аамҭазтәи аҭоурых аҿы зегь раасҭа илахьеиқәҵагоу рыцхәуп хәажәкырамза 15-16. Марттәи ажәылараан иҭахаз рахьтә ааҩык Ешыра ақыҭа иалҵыз роуп. Ираклиа Шәқьериа 21 шықәса роуп ихыҵуаз аибашьра ианалагоз. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны Ираклиа абџьар шьҭыхны аӷа диҿагылеит, аха дытҟәан. 22 мшы ихабар ҳәа акгьы рыздыруамызт иуацәа. Анаҩс аиҭныԥсахлара аныҟала, иара дырхынҳәын. Ус шакәызгьы, сааҭк аҩны дымтәеит. Ешыра аҷкәынцәа дрыцны аибашьра амца далагылан. Дагьҭахеит марттәи ажәылараан. Агәымшәаразы амедал занашьахаз Ираклиа иԥсыбаҩ бжьаӡеит. 20 шықәса рышьҭахь, 2013 шықәса, декабр мзазы, аџьар ҟаԥшь рыцхыраарала иԥсыбаҩ ԥшааны ихаҭара шьақәыргылан. Аҩызцәа бзиақәа иман, нас данҭахагьы, ара дышԥанҳажьуеи ҳәа иҩыза аҷкәын изааигәаз, Аҩӡба ҷкәын, иаргьы ҽацкәаратәын, дныжьны сцаӡом иҳәан, дышьҭыхны дшааигоз, иара аснаипер ала ахы иқәшәеит. Нас дхәын, иԥсахуа аҭан азыҳәаны, сашьа, аҷкәынцәа иаразнакы, иахьырԥшааз сыздырам, ауарҳал ԥшааны дылаҳәаны, абри урысшәала уҳәо зелёный дом ҳәа иашьҭоуп, убра дыҩнаҵаны, Аҩӡба ҷкәын иԥсахуа аҭан азыҳәаны, далаҳгоит ҳәа ишаауаз, уигьы амҩаны дырцәыԥсит. 20 шықәса рышьҭахь иԥшаан марттәи ажәылараан хабар деибжьаӡыз Леон иорден занашьоу Сурен Аведиани агәымшәаразы амедал занашьоу Вадим Лагәлааи рыԥсыбаҩқәа. Аведиан Сурен иҭоурыхгьы иааркьаҿӡаны ишәасҳәоит, абри ацҳа, Гәымсҭатәи ацҳа ладахьы амни ирсон абарҭ аҷкәынцәа, нас, ргәыԥ ирсны жәылара ицон, марттәи ажәылара азыҳәан ауп, нас, уи ҳазлацәажәо. Абри аҷкәын ҩынтә аӡы дырсны убрантәи автоматқәа ааигеит рҳәеит. Иара са сзыҿцәажәоз, иара икомандир иакәын. Ахынтәраан абри абетон иалхны аҭыӡқәа ыҟан, уажәы икаҳақәеит, егьит, нас аамҭа анца, амна дшахыҵуаз ахы иқәшәан, иара убра дахахит рҳәеит. Нас уи аибашьцәа избоз роуп. Абас иҟаз аибашьҩы гәымшәан. Ари Лагәлаа аҷкәын уи аҩадатәи ацҳа, аҩадатәи Ешырантәи аӡы ирсон. Убра арахьтәи дара ақырҭқәа рганахьтәи аӡы дырсхьан ахәра аниоуз. Убра ахәра ӷәӷәа аниоу, нас убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟан, арахь дыӡхыргартә егьит, аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, хҩаҟашьа ыҟаӡамкәан убри аҩыза кырцх еиԥш ахқәа леиуан. Убригьы нас убра хыбрак аҟны, нас днышьҭарҵеит, нас ушьҭан еимга-еимцарак ҟалар ҳәа. Убасала иԥсыбаҩ ыӡит. Иахьа уажәраанӡа ихабар ҳәа акагьы ыҟам марттәи ажәылараан иҭахаз Леон иорден занашьоу 22 шықәса зхыҵуаз Руслан Аҩӡба. Ешыра амузеи иҭаҵәахуп еиуеиԥшым афотосахьақәа, аибашьцәа рышәҵатәқәа, ақәра ахьымӡақәа лаӷырӡыда рыхәаԥшра уадаҩуп. Марттәи ажәылараан ирытҟәаз ҳаибашьцәа ашьра ианыргоз аамҭазы иҟаҵаз афотосахьа аҭоурых ауаҩы игәаҵанӡа имнеир залшом. Сара иаҳәшьа слыҿцәажәон, Тәанба, аԥхьа игылоу Тәанба ҷкәын иоуп. Аҩбатәи нас ижәлоу ҳаздырӡом, уа зҵаарадыргагьы гылоуп. Убри еиҭалҳәон, ҳашьа лҳәеит, абыржәы абас ишеишьҭагылоу еиԥш убыс лҳәеит, аӡәи-аӡәи еиқәыжьын лҳәеит, ианаҳԥшаа лҳәеит. Насгьы лҳәеит, сашьа лҳәеит, ихы абас еидҟьаԥсланы иҟан лҳәеит, нас уи, исыздыруам, иахьынӡаиашоу, иԥсахуа шҭаз анышә дамырдеит ҳәа уи аҩыза агәаанагара ыҟоуп. Убра ааигәа сигәа нас иҟақәаз ауаа изларҳәоз ала, абни аҳаҭгәын ҳаҷкәынцәа анышә иахьамадаз, абри анышә шьҭыԥон, аӷыз бжьы ҵыҩуан рҳәеит. Абри аҩыза ахлымӡаах рхыргеит ҳаибашьцәа. Ҭамара Аҩӡԥҳа Езгәбаиа ԥшьҩык лыҷкәынцәа аибашьра иҭахеит. Аԥсны Афырхаҵа Давид Езгәбаиа, Леон иорден занашьоу Алмасхани Асҭамыри, агәымшәаразы амедал занашьоу Владимири. Марттәи ажәылара далахәын Алмасхан. Усҟан деиқәхеит, аха ԥшьымз рышьҭахь аҳабҩы аӷа хәымга ихы зацәымцеит. Усҟангьы дцеит ҳәа сарымҳәаӡеит, избан акәзар, хҩык ҭахахьан. Нас цқьа ауаа санразҵаа, уигьы уахь дыҟоуп рҳәеит. Ну, ҳара усгьы амҩаҿы ҳанхоит, ҳаԥшын, дыԥсны дааргоу, ма иԥсы ҭаны даауоу ҳәа. Убри азы аулицаҿы ҳгылан вообще. Амала иара нападение ҟаларны иҟан 14-го, 15-го, усҟан иҟамлаӡеит, 16-го аухоуп ианыҟала. Ҳанаԥшызар, сыҷкәын даауеит Аиба Хвича ҳәа диманы. Аиба Хвича Герой Абхазиас дыҟоуп. Ишьапы ҭсыркьо. Нас ҳгәырӷьагәышьеит, ҩыџьа хәыҷ иааит рыԥсы ҭаны ҳәа. Ешыратәи абжьаратә школи уи ахыбраҿы еиҿкаау аибашьцәа рмузеии есышықәса иргәаладыршәоит марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа. Аҵаҩцәа ацәашьқәа дыркит, аибашьра иазкыз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сыбжа неишәоуп, сыбжа ԥшоуп, Аԥсынтәыла сухьыршоуп, амыш схызгоит, аҵх схызгоит, аҭабиа хьшәашәа сызтәатәоуп. Ахаҳәҵәҟьа ртҟәацон игоз аӷәаҵәи, адгьыл дырҵәыӷьон уашьа илаӷырӡи. Аԥҭақәа гәжәажәон, хазажәан ҵәаауан, дкараха, арлаҳәа аҷкәын даауан. Иабхәаша диҵан, ахҭыԥ иагахьаз, иԥсыбаҩ изнымхарц ҳаԥсадгьыл зҭаххаз. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа хашҭра рықәым. Урҭ иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи еиҵагылоу абиԥаразы иҿырԥшыгоуп. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гәагәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.